Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja areggúa bicí sintar hóbor loi házir óiyi, onora furu saf saiba, beca beci riport ókkol loi aró sóbi ókkol loi aiccí bidiyó loi. Toi báiyain, onora só uggúa dhaóttu manúic zibá asé de civil defense, mane civil ókkolore ziín Israile hámla goré de, éçe mori zagói otóba gáil ói zagói, índila manúic ókkolore basa de íbareyó. Índila manúic ókkolore Israilottu nicána bananor zoriya aijja aró uggúa civil defensor manúicore Israilor torfóttu mari cóhid gorí félaiyé. Ibá Gazzar mazé aijja. Te hár din hár thaim Israilor torfóttu índila civil defensor manúic ókkolore nicána banai banai, nicána banai banai hámla gorónor zoriya beca beci civil defensor manúic ókkol ar índila ambulance ókkolore Israilor torfóttu índila direct soler de índila ambulance or uore hámla gorí gorí índila beca beci manúic yar age mari félai de asé, kintu aijjó foijjonto marat asé. Aijja yó ei zibá onora manúic asé de dekóra, yar agor sóbi re ziyán, yar bador sóbi onora só lac, sairó dhaóttu manúic ókkol, civil defensor manúic ókkol sairó dhaóttu gíri dóijje de, te ibáre cóhid gorí félaiyé Israilor ei índila genocide goríya military ókkole hámla gorí gorí. Te báiyain, ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde Gazzattu manúic ókkol Israilor torfóttu kidnap gorí gorí manúic ókkol dóri dóri arrest gorí gorí loi zargói de. Índila onora só sóbi. Ín óilde honó misá nái, onora só muúntu bekkín asé sóbut dahá tar índila giyé daháile dahái aijja só aró só onora. Índila manúic ókkol dóri dóri Israilor torfóttu zulum gorí gorí, arrest gorí gorí, Israilor torfóttu manúic ókkol índila dóri dóri loi zargói, mari félar de, mari félar uottú hámla gorí, mari félar tolottú índila sniper ókkol loi, rifle ókkol loi hámla gorí gorí, tolottú matá direct matár mazé hámla gorí gorí, índila gura fain mari félar, índila mari félar de, mari félar. Kintu abar public ókkolore índila dóri dóri onora só uidda muidda gorí gorí, muk bañdí bañdí gorí, índila garir uore tuli tuli Filistini ókkol ziín Gazzat asé, íntu dóri dóri manúic ókkol mari félar de, mari félar. Umbad ar zun ziyat asé, índila manúic ókkolore dóri dóri Israilor torfóttu dóri dóri kedi banai félar, kessúre mari félar ziyólor bútore, índila loi zai loi zai. Toi báiyain, ya onora riport ín loi aiccí, onora só Netanyahu aijja háilla Gazzar mazé giyé, direct Gazzar zobinor mazé áñçi giyé. Toi giyé de giyé tará Gazzattu, Gazzat giyé ar Gazzar mazé zaiyóre índila ziín tará military ókkol asé, tarár beca beci tarif ókkol goijjé, Netanyahu itte gadáiye. Toi tarif ókkol gorí baade aró ítar torfóttu aibar agottú hoiyé de, aññí hoóde ki goijjúm, offer diyé, mani offer diyé de 5 million thiañ diyum, en hoiyé. 5 million thiañ diyum uitarare, zetará niki Israilor hostage ókkol, ziín Israilor torfóttu Hamase dóri loi giyé de public ókkol asé, ín hoóre hoói di faillé, yá otóba honó hostage uggúare zodi aní di faijjé de óile, ei manúiccúare 5 million thiañ diyum hoiyóre Netanyahu torfóttu hoiyé. Mane ze manúic óiye, mane hostage ore aní di faribó, mane yá hostage or thíkana di faribó, mane hostage ziín dóri loi giyé Israilor, Hamasor torfóttu ziyata, ínor hóbor to ehón no far. Te íte Gazar éçe giyé de giyé Netanyahu, zai baade sainik ókkolor tarif goijjé, yá baade hoiyé de, ze niki mani, 5 million thiañ zaibo, diya zaibo uitare, ze niki hostage ókkolor hóbor de ar honó uggúa hostage súraiyóre zodi añárar aní di faijjé de óile 5 million thiañ diya zaibo, enam diya zaibo, en hoiyé Netanyahu torfóttu offer diyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde onora só, endilla Gazzar mazé onora uún dekkó no ziya, uún bekkún ekku fáñti lac asé, uggúa hóboror mazé faiyé. Uggúa hóboror mazé faiyé de lac uún bekkún. Toi ínore onora aññí yar age ebbar hoilam, ínore mass grave en hoiyóre hoó, onora só mass grave hoó. Endilla 10, 15 hóbor, endilla ekku fáñti mari gola di félai, añára Bormar mazé yó military ókkole goijjé de asé báiyain, onorattu monot táibo. Toi endilla ínor mazé, endilla 22 Filistiniyanore ei Jabaliya elaka ziyán asé, ei yíanor mazé endilla 22 zon eggúa hóboror mazé eggúa meçi gorí golai diyé de endilla 22 endilla lac faa giyé. Onora só riport, 22 Filistiniyanor lac faa giyé ek hóboror mazé mass grave hísafe faa giyé en hoiyóre endilla midiyar riport mutabek lob faa giyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr riport, onora só dil fári zagói de endilla riport, ehón to onora hoi faro, cítor mousum aigiyói ar onora soya, Gazzar hálot dekkó no báiyain, faní eriya. Faní ehón Gazzar mazé báiyain zor mousum óiye, zor der beca beci. Te ehón báiyain beci dhoóñr dil báñgi zargói de endilla, añáttun beci ocánti gorér, te onora tará dua goríba. Te ehón Gazzar mazé ehón onora só, añáttu onorare sóbi só. Te ehón Gazzar mazé zor der, ehón itará táibolla honó kuthá nái, báiyain, bana telfal. Añára gín dul dóno. Toi itará to ehón dhoró, hottún hottún hámla gorí de zaga ínor mazé. Te etolla báiyain ehón zóror thaim ar cítoró, zór dile cít óile báiyain beci hotornak biyaram óit fare, kiyólla hoilé eçe beci foñsa gola. Ar manúic ókkolor lac foñsí din dile sairó hottún dile óiye. Te báiyain, etolla ehón eçe hálot beci bála no so, beca beci, mane ki goré? Ki mane zor deren hoiyóre report or mazé hoiyóre, zor der de report ottú hóbor añára eçe dekí de no báiyain, sóbir mazé. Te etolla añí onorare report hoto horí fúne. Te báiyain ekka beca beci dua goríba, ar hár time mazé dua mazé yad rakíba. Ehón Filistinor hálot, ehón Gazzar mazé ehón hálot mamela ar beci betal ói zargói. Cíte cíte aiccé ehón zor der dóil báiyain, hoçé tákibo onora báfo na. Bilor mazé gór bañdí táki fán no báiyain, bilor fúañr mazé gór bañdí táki mani ekkán telfal bañdí táki mani hámaká faní góliyóre tái faribó no báiyain, te onora ekka dua goríba. Toi báiyain, ekkán kúcir hóbor óilde onora muúntu zaré dekó ziya Israel military, itará kessú time age jahannamor mazé foóñsai diya giyé. Israel ziín Gazzar mazé hámla goitté goilé de mani endilla military asé, ér bútore itaré jahannamot foóñsai diya giyé. Endilla hár din incállah, Gazzar mazé yó ar Lebnanor mazé hár din mara zar. Endilla Gazzar mazé to beca beci mara giyé de asé, kintu Lebnanor mazé gona mara giyé, 110 zon mara giyé Lebnanor mazé goilé lóti. To kintu ehón Gazzar mazé already itaré jahannamot foóñsai diyé Gazzar Hamasor torfóttu. Toi báiyain, e video uwá beci hótornak video uwá, onora to sailé entar giyar dóilla lagedde. E zibá eggúa Amerikar eggúa dhoóñr actor, ibár torfóttu zibá kofi ibár mukót loi giyé. E kofi ibá Israelor kofi diyan ibár mukót dháke loi zai baade ót faiyé de. Zetór mazé ót faiyé, ibá ki goijjé, kofi mukóttu loiyóre ki gorí di félaiye, félai di félaiye. Kofi uçá hottú loi zai, zibá onora só kofi mukóttu loi amto, keén goijjé goi, kofi zibá onora real abas loiyóre onora ibár video uwá só. And a question. I love you as Enzo, so I was hoping you could say hello, darling. I'm sorry, I didn't realize that was Starbucks coffee. I do not drink Starbucks coffee. I boycott Starbucks, and you all should too. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátu. Toi báiyain, aijja beca beci video ókkol no di, endilla hámlar video ókkol no di, kiyólla hoilé añár channel olla bóli beci onni ói zargói, channel eddur no soler. Tóile noiya channel hísabe añí eddur ki no gorí, video ókkol no dim onorare, añí muúntu endilla zin hámlar video ókkol, endilla morar video ókkol no dim. Toi endilla mani zin report ókkol asé, ar sóbi ókkol onorare ki dim. Endilla fura furi buzáibolla bóli kucíc gorí zaiyum, incállah, sar mottún. Toi hámaká channel subscribe gorí ar video hámaká share gorí zaiba.